رسول الله، وبعد. Nou kontigne nou leson lor Kitab Nikah, sapit bann kondision pou validite d'enn nikah. E la, nou lor explikasion wali, bizin ena prezans d'enn wali pou ki enn nikah li valid. Alor, nou kontigne, ena bann explikasion ki an pasan nou ti fini dir, alor nou pou repas lor la. Enn tifi ki pena wali dan enn pei mizilman, dan enn pei mizilman, enn tifi ki pena okenn wali dan enn pei mizilman, vedir enn tifi, li pena ni papa, ni frer, ni tchatcha, ni kouzin, dizon, finn ena enn maler, li perdi tou, li tousel, li pe viv dan enn pei mizilman, kisannla ki pou debout pou marye li? Alor, kouma nou site dan bann hadith, nou ena seki apel as-sultan. As-sultan vedir le sef de bann mizilman ki li kapav reprezante par ziz dan sa landrwa la, dan sa lokalite la. Alor, se li ki debout fer sa nikah la. Sheikh Ahmad Al-Najmi dir, فإذا كان في البلد قاض شرعي مسلم فهو الذي يتولى العقد بها. Si dan pei, dan sa landrwa la, si dan sa landrwa la, nou ena enn ziz mizilman ki li an konformite avek la sharia, alor se li ki pran responsabilite pou fer nikah de sa tifi la. Vedir enn tifi, par exanp, ki li pena okenn wali, e li perdi tou so bann pros, oubien enn tifi ki inn aksepte Lislam, enn tifi ki inn aksepte Lislam dan enn pei mizilman, alor se le sef de bann mizilman ki debout kom so wali. Answit, nou ena masala enn tifi ki pena okenn wali dan enn pei kafir, dan enn pei kafir. Alor la, nou pou ena de ka, enn ka kot ena enn sef mizilman dan sa pei kafir la, nou kapav pe viv dan enn pei kafir, me ena enn sosiete, enn asosiasion, kot nou ena seki nou apel enn sef mizilman. E deziem ka, seki ete, se nou pe viv dan enn pei kafir e ki pena mem enn sef mizilman, pena enn sef mizilman. Alor, dan ka kot nou pe viv dan enn pei kafir, enn tifi inn aksepte Lislam, kisannla ki pou debout so wali? Le sef de bann mizilman. Kisannla le sef de bann mizilman? Si ena enn amir dan enn asosiasion islamik ki koni, oubien enn prezidan de enn asosiasion islamik ki koni, si toutfwa pena, si nou deza pe, nou ini sou enn sel leadership, tou mizilman, ena enn sef ki nou pran li kom sef de bann mizilman dan sa pei la, alhamdulillah. Sinon, kouma nou kone, larealite li pa koumsa. Larealite li pa koumsa. Sak jamaat, li pou pous, li pou aksepte so jamaat kom so sef, e li pa pou aksepte lot la kom so sef. E sa, an verite, li ankor bon an konparezon avek bann ki zot pe roule fer linite avek tou, parski selwi ki li ena enn akida, li ena enn jamaat, li dir, "Non, mwa mo akida sa, mwa mo jamaat sa, mo pa dakor ek lot akida, mo pa dakor ek lot jamaat." Wi, mo frer sa, nou pa pe koz ki pa frer. Wi, mo frer sa, mo pa dakor. Enn fason parle, li sinser dan so din. Enn fason parle, li paret enn tipe sinser dan so din. Kanta selwi ki so din, se tou jamaat, alor, be sa dimoun la, be ki akida ki li ena lor? Se enn dimoun ki li pa sinser dan so din. Nou ena Komite Fatwa Arabi Saoudi dir, "فإن لم يوجد حاكم مسلم ولا قاض مسلم، فإن رئيس المركز الإسلامي يكون وليا في هذه الحال." Si nou pena enn gouverner mizilman, nou pena enn ziz mizilman, dan sa ka la, se le prezidan di sant islamik ki debout kom so wali. Nou ena enn sant islamik. Se li ki debout le sef, le prezidan de sa sant islamik la, se li ki debout. Koumsa mem, nou gagn Sheikh Uthaymin, li dir, لو كانت امرأة في بلد ليس لها فيه ولي وليس فيه سلطان مسلم، لكن يزوجها من كان ذا سلطان في محلها، ولو كان مديرا على مجتمع إسلامي. Si enn madam li dan enn pei kot li pena okenn wali e pena okenn sultan mizilman laba, alor se selwi ki ena lotorite dan sa landrwa la, antan ke enn direkter dan enn sosiete islamik, li ena enn lotorite, li reprezant enn lotorite pou bann mizilman, se li ki debout, li marye sa tifi la, li marye sa tifi la. E la, Sheikh Rabi', li ena tir latansion lor enn kiksoz, li pa enn badinaz, e li pa enn kiksoz ki kouma pena lalwa. Ninport kisannla ki debout marye enn tifi, ninport kisannla ki debout kom so wali marye li, kan li aksepte Lislam. Alor, sa, finn ena sa tandans la. Kouma enn tifi inn aksepte Lislam, bann la trap ninport kisannla, fer sa dimoun la debout kom so wali. Alor sa, li napa permisib. Sa, li napa permisib parski enn wali, li bizin selwi ki ena enn lotorite. Selwi ki ena enn lotorite, se li ki debout kom wali. Alor nou trap ninport kisannla, nou fer li debout wali. Sa, li napa konte. Sheikh Rabi' li dir, الآن في أوروبا وأمريكا أظنهم يعقدون وهم ليسوا بأولياء. كل واحد ينصب نفسه سلطانا يعقد بمن شاء من النساء. هذه سفاهة وهذه عقود فاسدة. Li dir aktielman dan Lerop, dan Lamerik, mo panse ki zot konklir bann kontra nika. Alor ki selwi ki pe fer nika, li pa enn wali. Sakenn pran limem kom wali. Sakenn pran li kom wali e pe fer nika de bann madam ki zot oule. Li dir, sa se lastipidite dan din e sa bann kontra la invalid. Sa bann kontra nika la invalid. Alor, sa se enn kiksoz ki ena li dan nou pei. Finn ena li dan nou pei. Enn tifi inn aksepte Lislam, enn dimoun pe debout pe marye li. Inn trap enn dimoun, pe debout pe fer, inn met li kom so wali, pe marye li, li pa permisib. Sheikh Rabi' dir sa se lastipidite dan din. Ena enn lalwa, se bizin ena wali, pena wali. Sultan, le sef de bann mizilman. Be nou pe viv dan enn pei kafir, pena enn sef de bann mizilman. Wi, nou pena enn sef de bann mizilman, me enn sef mizilman. Nou pena le sef de bann mizilman. Dan Moris, par exanp, nou pena le sef de bann mizilman, me nou ena bann sef de bann mizilman. Sef Al-Huda wa Nour, par exanp, se enn sef mizilman. Oubien sef tel asosiasion, sef tel asosiasion. Se enn lotorite, se enn lotorite, se li ki debout, li marye. Pa ninport kisannla, nou met li kom wali, nou marye sa, nou marye bann tifi ki pe aksepte Lislam. Sheikh Rabi', kouma dir, nou trouve li pe dir se lastipidite e bann nika koumsa, se bann nika ki invalid, pa konte, vedir bizin refer sa bann nika la. Answit, kouma nou dir, si pena mem, pena mem. Par exanp, enn dimoun aksepte Lislam, enn tifi inn aksepte Lislam dan enn landrwa, li tousel, e enn frer mizilman aksepte Lislam, li tousel, e enn lot frer aksepte Lislam, li tousel, de, trwa, samem tou. Pena sipa masjid, pena jamaat, pena direkter de bann sant islamik, pena imam koni, pena nanye. Dan sa ka la, kisannla ki pou debout kom wali? Bizin ena wali, pa kapav, Leprofet dir pena nika san wali. Bizin ena wali, kisannla? Se enn mizilman ki tifi la deleg li. Li met li kom so wali, dir, "Mo aksepte ou, be mo pran ou kom mo wali, debout marye mwa, debout marye mwa." Kifer? Parski nou pena leswa. Nou pena leswa, nou pa bizin wali pou fer nika, pa pou kapav fer enn nika san wali, sa enn kote. Deziem kote, se tifi la pena mem wali, li pa posib nou gagn enn wali pou sa tifi la. Alor, nou met enn kom enn responsab pou li. Ibn Qudama, rahimahullah, ki li finn mor lane 620, li dir, "فإن لم يوجد للمرأة ولي ولا ذو سلطان، فعن أحمد ما يدل على أنه يزوجها رجل عدل بإذنها." Si pena okenn wali pou enn tifi, e pena okenn sultan, pena okenn wali, pena okenn sultan. E Ibn Qudama pe dir, dapre enn version ki raporte depi Imam Ahmad, dapre enn version ki raporte depi Imam Ahmad, sa version la prouve ki se enn om zis, enn mizilman ki ena din dan li, se li ki debout, li fer maryaz sa tifi la, bi idniha, par permision sa tifi la, par permision sa tifi la, par permision sa madam. Vedir, ena zis de trwa mizilman dan sa pei la, pena le sef de bann mizilman, pena enn sef mizilman, pena enn asosiasion mizilman. Alor, enn frer mizilman ki tifi la dir, mo pran ou kom mo wali, sa tifi, sa frer la debout marye li. Answit, nou ena enn masala wali d'enn madam, dan enn sitiasion kot ena zis enn madam e enn misie. Samem tou, vedir, dan enn pei, ena zis de mizilman. Enn frer mizilman, enn ser mizilmann, samem tou. E zot pou marye, sa frer mizilman la, li pou marye avek sa ser mizilmann la, ki pou fer dan sa sitiasion la? Vedir, enn pei 100% kafir, pena okenn mizilman, inn gagn enn tifi ki finn aksepte Lislam, finn ena enn garson ki finn aksepte Lislam, e zot pe oule marye, zot pe bizin marye. E eski zot bizin marye oubien zot pa bizin marye la? Bizin marye. Zot bizin marye, pa akoz pena wali pa pou marye, bizin marye. Alor, ki pou fer? Finn ena de version e bann lexanp ki bann lezot ki finn done, se par exanp, enn frer finn et anprizone, enn ser finn et anprizone dan enn pei kafir, zis kote bann kafir, ena zis zot, zis sa de la, dan sa sitiasion la, kouma pou fer nika de sa frer e sa ser la? Finn ena enn version ki dir, dan sa sitiasion la, dan sa sitiasion la, madam la, li gagn permision, li et otorize pou ki li debout kom so prop wali. Li debout kom so prop wali, parski pena, e lot la se doulha, lot la se doulha. Deziem version se doulha lamem debout kom wali. Doulha lamem, garson ki pou marye la, limem li debout kom wali de sa tifi la. Kel ki nou swazir? Pena, ena zis enn garson, enn tifi mousalman, enn garson, enn tifi mousalman, samem tou, pena plis. Kouma nou fer nika la? Nou dir, o twa tifi, par exanp, garson la dir, o twa, mo ser mizilmann, mo pe demann twa to lame dan mo nika. Eski to pe aksepte? Tifi la dir wi, nika. Eski koumsa? Oubien, frer la dir, o twa mo ser, antan ke to wali, mo pe marye twa avek mwa. Kouma fer nika la? Koumsa oubien koumsa? Hein? Deziem la. Wi, deziem la. Parski nika pa, madam pa kapav wali. Madam pa kapav wali. Ena bann oulama dir lot la la, parski li pena okenn wali dan sa sitiasion la. Sheikh Uthaymin, li dir, وقيل هي التي تزوج فتقول زوجتك نفسي فيقول قبلت. Sheikh Uthaymin dir, ena enn lopinion ki dir, madam la, li marye limem, alor madam la dir, mo pe ofer twa, mo pe ofer mwa a twa dan to nika. Garson la dir, mo pe aksepte twa, nika la inn korek. وهذا أقرب إلى الصواب. E li dir sa se pli, sa se lopinion ki pli pre. لأنه الآن ليس عنده ولي شرعي، وإذا لم يكن ولي شرعي فهي أحق بنفسها، والمسألة ضرورة. Li dir, dan sa sitiasion la, pena wali, kan pena wali, se li ki, kouma dir, li ena pli drwa lor limem, alor se li ki marye li. Sa se lopinion de Sheikh Uthaymin. Li dir, se sa, dan sa sitiasion la, madam la, li, li fer so nika. Madam la, li, li fer so nika, non pli ki doulha la, limem li, li debout, li, li marye li. Donk, nou dir, se enn masala ki ena diverzans la, li ase for. Sheikh Uthaymin, li, lor lopinion, se tifi la ki debout, tandis ki ena sertin bann lezot oulama, zot, zot dir non, garson la, se limem ki li marye li avek sa tifi la. Answit, nou ena lot masala, se si enn mizilman pe marye avek enn kitabiya, kisannla ki pou debout kom wali pou sa tifi la? Enn mizilman, linn kontan pou marye avek enn kretienn, e kretienn la pou res so kretienn, sa nou fini fer gagn drwa marye, enn mizilman li marye avek enn kretienn, par exanp dan nou pei Moris. Si sa tifi la aksepte Lislam, kisannla ki pou debout kom so wali? Sa tifi kretienn la, li aksepte Lislam, kisannla ki pou debout so wali dan pei Moris? Enn sef mizilman. Enn sef mizilman. Tifi la dir, mo pa interese pou aksepte Lislam, me mo pa ankor pre pou aksepte Lislam, me mo kontan twa, mo marye ar twa. Garson la dir, mo marye avek twa. Gagn drwa fer zot nika. Gagn drwa fer zot nika, malgre ki li pa konseye, malgre ki li dekonseye, me li permisib, li permisib. Enn mizilman marye avek enn kretienn. Dan sa sitiasion la, dan sa ka la, kisannla ki wali, kisannla ki debout wali de sa tifi la? Eski enn sef mizilman oubien papa tifi la? Oubien papa tifi la? Alor, komite fatwa Larabi Saoudit dir, se papa tifi la. Kan enn tifi inn aksepte Lislam, li enn mizilmann, so papa kafir, enn papa kafir pa kapav pe debout pe marye so tifi mizilmann. Me la, sa tifi la, gete, li enn kafira, li enn kretienn, so papa, gete, kretien, kafir, kafir, li enn kafir, enn papa kafir pe marye so tifi kafira, alor se papa la ki debout marye li. Komite fatwa Larabi Saoudit, al-kitabiya yuzawwijuha waliduha. Enn kitabiya, se so papa ki debout marye li. Me si nou dan enn sitiasion, papa la pe dakor, papa la debout marye, papa la pa pe dakor. Tifi la, li dir, non, mo pa pou marye, mo pa pou aksepte Lislam, mo pa ankor pre pou aksepte Lislam. Mo kontan twa, mo marye avek twa. Alor, komite fatwa Larabi Saoudit, fa idha lam yujad laha wali, fa innahu yuzawwijuha mufti al-muslimin aw rais al-markaz al-islami ladaykum. Alor, li revinn parey la, si pena enn wali pou sa tifi la, sa tifi kitabiya la, par exanp, okenn so pros pa pe aksepte ki li marye avek enn mizilman, li trouv li dan enn sitiasion, li pena wali. Alor, komite fatwa Larabi Saoudit, se le mufti de bann mizilman, oubien le prezidan di sant islamik dan sa pei la, se li ki debout marye sa tifi la. Answit, nou ena wali de selwi ki so tifi enn kafira e ki li pe marye avek enn kafir. Enn dimoun, li ena madam, zanfan, gran garson, gran tifi. Li'nn aksepte Lislam, sa frer la, li ena 50 an, li'nn aksepte Lislam. Li ena tifi 22 an. Li ena tifi 20 an, li ena 50 an. So tifi pe marye. E li'nn aksepte Lislam, ni so madam, ni so garson, ni so tifi, pa oule aksepte Lislam. So tifi ena pou marye, li enn idolat, li pou marye avek enn idolat. Eski sa papa la, li gagn drwa debout pou marye sa tifi la? Kan nou pe koz marye, nou pa pe koz nanye afer avek zot bann rit, zot bann sipa ki, nou pe koz de kontra ni, kontra maryaz, kontra maryaz. Eski li debout, li marye so tifi, oubien li pa gagn drwa debout marye sa tifi la? Sheikh Uthaymin dir, on va dir, mazorite oulama, zot dir, zot donn enn version, li paret ki ena ijma lor la. Si ena ijma, ki nou bizin fer? Nou bizin respekte. Si ena ijma, nou bizin respekte, nou pa gagn drwa kontredir ijma. Li dir, me selman, si pena ijma lor la, alor la, Sheikh Uthaymin dir, mo donn enn version diferan. Mo donn enn version diferan. Li dir, fa in kanat al-mas'alatu ijma'an, fal-ijma' la yumkin al-khuruj anhu. Si dan sa mas'ala la ena ijma, nou pa pou gagn drwa sorti andeor ijma. Nou pa pou gagn drwa dir lekontrer. Fa in kanat fil mas'alati khilaf, far-rajih indi annahu idha kana al-wali a'la min al-mar'ati fi diniha, fala ba'sa an yuzawwijaha. Li dir, me si pena ijma ladan, Sheikh Uthaymin dir, mwa mo lopinion se, papa la mizilman, tifi la kafira, enn pa kapav fer enn nika kot tifi la li mizilmann, papa la kafir. Vedir pa apel sa wali. Kifer, an? Wali li bizin, kouma dir, lao. Wali li bizin lao. Kan enn tifi mizilmann, li aksepte Lislam, so papa kafir, ki inn arive? Kiksoz la inn ranverse. Kiksoz la inn ranverse. Enn papa kafir, li pa kapav debout marye so tifi mizilmann. Sheikh Uthaymin dir, me kan papa la inn aksepte Lislam, so tifi kafira, ki ete? Li ankor touzour wali. Li ankor touzour lao sa tifi la. Alor, Sheikh Uthaymin dir, li personelman, li trouv li koumsa. Li trouv li koumsa, li dir, me selman, kan nou get mazorite oulama ki zot dir, enn mizilman pa gagn drwa debout marye enn tifi kafira. So prop tifi kafira, li dir, si li aksepte Lislam, so tifi kafira, li pe al marye avek enn kafir, sa papa mizilman la pa gagn drwa debout marye. Vedir sa, lopinion mazorite oulama, ziska ki, kouma dir, ena, posibleman, ena ijma lor la. Si ena ijma, alor nou pa pou gagn drwa dir lekontrer, me si pena ijma, wallahu ta'ala a'lam, Sheikh Uthaymin so lopinion, li paret for. Answit, nou ena masala, si de wali dan enn tifi, sakenn finn marye sa tifi la avek enn garson diferan. Vedir, enn tifi, so papa inn mor, li ena de tchatcha. Nou dir de tchatcha zimo. E mem laz, li ena tchatcha zimo. E enn tchatcha inn al fer oumra, sipa lot tchatcha inn al fer, kouma apele, inn al fer biznes. Sa enn tchatcha ki inn al fer oumra la, li inn zwenn enn bon garson. Alor, lefe ki li, se li le wali, li enn wali, pena, tifi la pena papa, li pe dir, "Mo pe marye twa avek mo nies. Mo pe marye twa avek mo nies." Lot kote, laba osi, li inn zwenn enn bon garson sinwa, e li dir, li al fer biznes Lasinn. Li zwenn enn bon garson mizilman sinwa, e li dir, "Mo pe marye twa avek mo nies. Mo pe marye twa avek mo nies." Alor, kan inn vini, tchatcha dir, "Mo marye twa," lot tchatcha dir, "Mo marye twa." E sa, dan nou lepok, li kapav paret, kouma dir, inposib, difisil. Me dan lepok lontan, kouma nou dir, li kapav ti enn zafer sinp, sinp, vit, vit, bate, vit, vit sa. Me parfwa, sitiasion, li sanze. E tan ki nou pa komet haram, li pa enn problem ki nou fer kiksoz ki, dapre nou, nou sosiete, li pa enn problem. Alor, dan sa ka la, kisannla ki vre epou de sa tifi la, e ki de wali, toulede wali mem ki finn marye li. Alor, nou ena bann athar lor la, e fatwa de bann oulama lor la, se si finn kone kisannla ki'nn fer nika la an premie. E dir, "Tchatcha, ou ti al fer oumra, ou'nn marye mwa ek sa garson la. Kan ou ti fer mo nika? Tel dat." "Tchatcha, ou ti al Lasinn, ou'nn marye mwa ek sinwa. E kan ou'nn fer mo nika? Tel dat." Alor, seki avan li vinn, li ena priorite, definitivman. Me enn lot ka, se si tchatcha inn al fer oumra, apre fer oumra, li'nn al Bait al-Maqdis, apre li pou vini, tchatcha inn fini pran, sorti Lasinn, inn fini rant Moris, e li'nn fer nika deziem li. Me tifi la pa pe kone ki so tchatcha inn fini fer so nika dan oumra. Deziem tchatcha dir, "Mo'nn fini fer to nika avek sa garson, to kontan?" Tifi la dir, "Mo kontan." Korek, korek, nika inn debout. Sa, vedir, nou finn explike sa. Se pa kouma tifi la, li pe et forse, non. Li fer, tchatcha la, li ena tou drwa marye sa tifi la, e tifi la, li ena so konsantman, li ena so mo a dir, "Wi, mo kontan, wi, mo pa kontan, mo pa dakor." Tifi la dir, "Mo kontan." Inn fini, ena konsomasion nika avek sinwa. E apre, tchatcha inn sorti oumra, inn sorti Bait al-Maqdis, li dir, "Beti, mo'nn marye, mo'nn fini fer to nika." La nou pa pe koz lepok ki ena portab, sipa Skype, sipa lot, lot sa, nou pe koz enn lot lepok. E mo'nn fini fer to nika avek tel garson, e mo ti fer to nika enn semenn avan ki sannla. Me selman ki'nn arive la, enn lot sitiasion. Enn lot sitiasion, se ki sa deziem la finn fini ena konsomasion nika avek sa deziem la, alor dan sa sitiasion la, ki pou fer? Alor, nou get bann asar e bann fatwa de bann oulama ki lor la. Raporte par Ibn Abi Mulaika, li dir, أن موسى بن طلحة أنكح بالشام يزيد بن معاوية أم إسحاق بنت طلحة. A Sham, Mousa ibn Talha finn marye Yazid ibn Muawiya avek Ummu Ishaq, tifi de Talha. Vedir Mousa, garson de Talha, li'nn marye Ummu Ishaq, fi de Talha. Vedir ki la, enn frer inn marye so ser. Enn frer inn marye so ser. Mousa, li'nn marye so ser avek kisannla? Yazid. Kan li dan Sham, li'nn al Sham, li'nn marye so ser avek Yazid. وأنكح يعقوب ابن طلحة الحسن بن علي. Lot kote, Yaqoub ibn Talha, Yaqoub so, Talha so lot garson ki apel Yaqoub, enn frer Mousa, enn frer ki ete Yaqoub. Mousa inn marye so ser Ummu Ishaq avek Yazid ibn Muawiya, Yazid ibn Muawiya, pa Muawiya. E tandis ki Yaqoub, li, li'nn marye so ser avek Al-Hasan ibn Ali, وأنكحها موسى قبل يعقوب. E ki anverite, Mousa, li, li'nn fer sa nika, kan pe gete, kisannla inn fer nika premie? Se Mousa ki'nn marye so ser avan ki Yaqoub marye sa ser la. فلم تمكث إلا ليلتين أو ثلاثا حتى جامعها الحسن بن علي. Me, seki inn arive isi, apre nika, de zour, de nwit, trwa nwit inn traverse, Yazid ankor gete dan Sham li. Isi, finn fini ena konsomasion nika, Al-Hasan ek kisannla, Ummu Ishaq. فلما بلغ ذلك معاوية قال: امرأة قد جامعها زوجها دعوها. وقال موسى ولي مالها وهما أخواها لأبيها. Lerla Muawiya, li pe dir, papa garson. Li dir, sa Ummu Ishaq, se so epou ki finn arive, finn ena konsomasion nika avek enn epou, se pa ninport kisannla. Alor, inn fini ena konsomasion nika, vedir avek so misie. Li avek so misie. Vedir, sa premie nika ki inn fer la, kouma dir, linn anile, kouma? Atraver sa, atraver konsomasion nika de sa deziem epou la, de sa deziem epou la. Me sa se, kouma dir, Muawiya, so, linn swazir sa, li dir, ok, e lot la la, finn fini ena konsomasion nika, kouma dir, li res ek so deziem, li res ek sa misie la, nou pena pou pran konsiderasion sa nika ki finn fer avek mo garson la. Sheikh Zaid Al-Madkhali, li dir, أيما امرأة زوجها وليان قد استويا في الولاية لرجلين فهي للأول. Si enn madam, de wali ki dan mem nivo, finn marye li, sakenn ek enn garson diferan, alor li epouz de premie nika ki'nn fer pou li. سواء دخل بها الثاني أم لم يدخل بها. Li dir, mem ki finn ena deziem la, finn ena konsomasion nika, oubien pa finn ena konsomasion nika, li touzour epouz de sa premie la. Li touzour epouz de sa premie la, kifer, li dir, kan finn fini enn premie nika, pena enn deziem nika pou sa tifi la. Dan ki leta li ete la li? Eski li enn zenn fi oubien enn madam marye la li? Li enn madam marye. Li enn madam marye. Alor, Sheikh Zaid dir, kan li pe marye avek enn madam marye, premie nika inn fer lindi, so enn wali, so deziem nika, so deziem wali pe fer so nika, limem so nika, sipa vandredi. Me vandredi, pe fer nika dan enn tifi ki ete dan enn madam marye. Pe nika dan enn madam marye ki arive, li pa valid, li pa valid, alor li tonbe. E Sheikh Fawzan li dir, إذا علم الأول من العقدين فالحكم للأول ويبطل الثاني. Li dir, si nou pe kone kel nika inn fer premie, alor li epouz pou sa premie la, sa deziem nika la, li anile mem, li pa konte mem. وأما إذا لم يعلم أيهما أسبق فيبطلان جميعا. Si pa pe kone kel ki'nn fer premie, sannla oubien lot la, Sheikh Fawzan dir toulede nika li anile, vedir bizin refer nika. Sheikh Bakr Zaid osi, li dir, Zaid al-Madkhali, li dir, فإن وقع العقد معا في وقت واحد بطلا عند أكثر أهل العلم. Si kan nika la ti dan mem moman, enn sel moman, inn fer nika de sa tifi la, nika la li invalid. Alor, vedir, kan nou get sa masala la, vedir, nou ena, finn ena de wali, finn marye enn tifi, enn sel tifi avek de dimoun diferan, si nou kone kel premie, li pou premie la. Sa, ok, kler, deziem. Sa se enn ka ki pena diverzans lor la. Deziem, se pa pe kone kisannla, toulede inn fini anile. Lot ka se finn fini ena konsomasion nika de sa, de lapar de sa, se ki nika fer deziem, ki pou fer dan sa sitiasion la? Alor, bazan lor athar de Muawiya, si sa premie la, kwa dir li, li retir li, si sa premie la, li retir li, pa neseser ki ete refer nika pou refer sa deziem nika la. Parski atraver sa konsomasion nika la, kouma dir, pa neseser fer sa premie, pa neseser refer nika. Me si tifi la pe dir, non, be ti fini fer mo nika ek sa premie la. Garson dir, non, ti fini fer mo nika avek sa premie la, e ki fini ena konsomasion nika ek deziem la, la, dan sa sitiasion la, sa, li touzour ki ete, li pli merit ki li al avek sa garson, avek sa misie ki finn fer so nika avek li an premie. Dernie masala dan nou explikasion lor wali, se wali so rol termine kan? Wali so rol inn termine kan? Hein? Kouma inn dir, hein? Kouma inn donn tifi fini. Letan pankor donn tifi, li amenn rol papa, li ser isi, li ser lot kote, li redi lakord, oubien to dir sa, non, wi, wi, non, swa gete. Kouma li dir kaboul, hein, fini, kwa ki swa vi anba lao. Fini. E dir, hein? Non, pa kouma koz talak la. Vedir, ou marye ou tifi, e kouma mo marye mo tifi, avan mo marye tifi, mo dir, mo ena tou drwa. Wi, non, sa, lot, lot, mo gagn drwa. Mwa ki wali. Kouma mo dir, ok, nika kaboul, hein, fini la, mo perdi rol la. Akoz samem ki, kouma vinn boper, lerla ki arive, bann boper fer, kouma pas diber, zot vinn mou, kan pa ti ankor fer nika, ti pe, langaz ti pe lot kalite. Kan fini fer nika, ou tifi dan so lame, langaz li, li sanze. Alor sa, kifer inportan sa masala la, parski ena bann papa, zot rod kas nika de zot tifi. Bann papa, zot pe trouv garson la, sipa lot, sipa lot, zot oule kas nika de sa tifi la, dir, non, mwa papa ti, twa kite. Tifi la dir, non, pa pou kite. Tifi la dir, non, mo pa pou kite. Ki nou fer dan sitiasion la? Ki arive dan sitiasion la? Hein? Papa pena, so, mo oule to kite, mo pa dakor, mo pe ordonn twa, nika, fer kwa, nika la, nika la pa pe debout, gaspiyaz. Kan fini fer nika, papa mem ki pou dir, ki pa pou dir, kan fini fer nika, fini fer nika. Alor, Sheikh Uthaymin dir, الولي يمنع من عقد النكاح ولا يمنع من استدامته. Enn wali li kapav anpes fer enn nika, me li pa pou kapav anpes so tifi kontigne res dan nika. Li kapav anpes fer nika, vedir, inn fini kontan, inn fini gete, sipa inn fini fer invitasion, inn fini lot, dernie ler, papa ti dir, non, mo pa oule li. Mo pa dakor marye twa ek sa garson la. Vedir, tou ka, tou, vedir, posib, si kouma ena rezon, e tou bann tchatcha pe trouv ena rezon, tifi la osi trouv ena rezon, tou aret par la mem. Tou aret par la mem, parski li ankor wali. Li gagn drwa anpes enn nika, me li pa pou kapav anpes ki ete enn tifi kontigne res dan nika de so misie. E anverite, ena sazes ladan. Anverite, ena sazes ladan. Tou seki Lislam inn ansegn nou ena, ena sazes ladan definitivman. Alor, se sa nou leson pou azordi. E, inshallah, semenn prosenn, nou kontigne. Koze. San met sa, li la, li kouver sa pou tou letan. Me dan kontex aktiel,